dadāmi tividhaṃ haritvā bhūriyāvesayन्ति। Mayā so annamatti yo vipassayati yaṃ pranīti ya esoऽप्येतं amantavo mānta upassayanti sadiso passati taṃ te vadāmi. Sayamidaṃ vāvithaṃ devebhiruttamānusebhi. Yaṃ kāmaye taṃ tamugraṃ kruṇomi taṃ brahmānantamariṣaṃ taṃ sumedhaṃ. Ahaṃ rudraya dhanuyā tanomi brahmadivishe sarvehaṃ vāvū. Ahañjanāya samadaṃ kruṇomyahaṃ dyāవాpṛthivī āvivesa. Ahaṃ sūrye pitaramasya mūrdhammama yonirapsmā antah samudre. Tato viviste bhuvanāni visvā tāmū dyaṃ varsmano pakrisāmi.